buyamono naende nechinga kichingiya tomeranire gaiga ase TV yaito ya Ndisi TV obwansu no bomogusi buyamono asenga jande tukolege ya mwanene Nyasaye atwikire Jumapili ya lelo andi buna tumanyete Jumapili ye ne Jumapili ye chinga kichiria to kwegera egera tumanyenga ningi kegendrete asobweko bwenseye kubwa mono kubwati alingana lyo mwanene na kulikolera egere tobwenere asobosibwaye aseigo litukolya lero bunere kawaida wasomogo tangani owakabere no kwa gatatu ogotera kwa gatikati inche mokokoti nanya kweba nabo igo liswali lya lero nkobolinde kubwa mono lende munyale gotobwata ase mesmes ase nambere gorogaiga na kubwa mono hase bali batugiretia ase Facebook igotole Ndisi TV News Digital alafu ase YouTube igotole Ndisi TV News na nabo to tweet ati Ndisi TV News ase igo tigatwebeka somonene egera tunyale kogendera na ya lero ase lieta lya tata no mwana no mutagatifu amina omwana wa tata na so mwana na so moyo mutagatifu munabwarenge kale bole bono burabe myaka yonsi amina tata mwana nembu ya mwana nande watu ikirichinga kichingiya tonyare kwikase TV tata Nyasaye tonyare kwehegeria ayara maya kobwa mwana gwetera asebuku yawo monene abakena banene obasesene buna tojuko chaka nandi buna tokoro monene abakoreri ba Ndisi TV bonsi nabarige beto bonsi obasesene tata Nyasaye ase chinjera ao tojuko chaka tuchaka mona yo monene wetera siridere Yesu Kristo yoro motoli ito amina tata no mwana no moyo mutagatifu amina aseigo nyuma tutarasoma agosomo gotangani korwa ase gitabu kya Mosi isano na isato inye tokolere isano na ibere tigatwirane ase studio no yore ase studio kororanga amariogi nechibicha agochira senjerere ndonge gakorunga Abigail Nyanchama aseigo tigatwirane ase studio kidogo tonyarogotero komo katwanyarogotero komo kwa manoti weba gosaba agotera kulioganetie na anonte binga iwashiriki mfatoro liole ngororo inchena rengenya bururu emisentangani father sokoro matogo nerole ngororo emisa kabere pia nerole ngororo na nentwa bwaterere batiso senya bururu center igolende nga asechimisa chonsi nerole ngororo ayinere likwagenda na ndi mfatoro liole ngo wasemo katikista kiolengo konya to chieti nane na bogotenga tincheti asengencho yeye mogose yende asego tikaturana ase studio tonyora gotera komo tuirane tuegerie ayale korwa segetabu kya Mosi alafu tonyora gotera ogosoma wakabere kogenda mbako kwa gatatu ne liswali indirororo tumsifu Yesu Kristo milele na milele amina milele na milele amina tumsifu Yesu Kristo.
Buyamono oyo minto Abigail Nyanchama asokoleta amatera mansu kapisa eyene nyumba yomonene tonyareko so twensi na kumusasima eyene nyumba ya Nyasaye eyene nyumba yomonene toso twensi amo na kumusasima tata Nyasaye asego muna natika kubatebya ogosomo kusangani kurwase kitabu kya Mosi sano na isato tosomenye mpaka isano na ibere ekitabu kya Mosi atonyolego tu ogosomo gutangana kurwase ekitabu kya Mosi tosome inye mpaka isano na ibere ekerenge kerenga amaroro igoro uyo wetenga kere na matunda amararo igoro yege tunga kere na matunda okugambiwa kwa Abaisiraeli akina kekerenga ogosoma okonyene inwe aba moku urereria abaremeire nagosiria abataka bare asense iwamanganaya inunigo mogoteba ndiriri omoyega bw'omutyenyi omuya oraere alinde tonie chimbusuro chaito aende ndiriri esabato eraere alinde tonie engano elio toyorenge neke munu egeke na tokoni arigori iesekeli na ende tobe toko ngainereria nebirengo byomuurereria boigo togore abataka aserigori yechifeta na abalemerwa aserigori lyebikoroto bibere na tonie engano embe ere namakoyo buna eyere engiya omonene otyanire ase oyole obonene bw'abantu ba Yakobo ogoteba ekene tinkweba ogokora kwabo nonya ngake lingana lya Nyasaye mbuya mono ase Nyasaye egetabu kya Mosi akwarenga gosoma gutangani asiri tukolya lero umwaka ntumate mwaka si asiri tukolya lero ogosoma gutangani kurwase egetabu kya Mosi isano na isato twasoma inye mpaka isano na ibere kerenge kyalenge nga okogambiwa kwa Abaisiraeli
inga inwe abamokunereria abaremeire nagosiria abataka bare asense inwe baliamo kounereria inwe baliamo koura abatabwati nabo bakoro kwa bataka nga bali babwate bakoro kwa banda baunereria bali bara abataka nga norenkerikeri babwate egekeregeke go bakonyara ko baunereria erinde batware ebinge na kwa bateba nga asenseye kero monto ne anchete korende okounereria no koururia otabwati ne chinguru akyagera nga tanjeti omoure lakini okomurwanereria wose kwamura ne chinguru asengenjo nga ta konyara gokogambya ta konyara gokorera kende yonsi ta konyara gokoura asengenjo nga no bwate chinguru andonsia sole onya kole omone na segete inga ase bali bao barabake otenenerete inga kwanyara kobaunereria kuba mono engeri yabeli bakonyora kwanye nacha yabenke eger kwabe ko mufuko abegeta bugya totebiringa bali mokonereria abataka bale asenseye iwamanganaya ino nigo mogoteba ndiri omoyega obumotyenyi omoya oraere inde motyenyi oyo kaokoera inyale kounereria kiagera karori geta abantu bwo usino bwata wafanyikazi bwo ngakieri omotyenyi kwanyara nga labda ekelasi ekiawete kimakosa ase bali bakore gasi ya nyumba bamunereria kwa motebinga ekelasi kiri yategete esani eri watete ose nkwalende to mwana olia mwana olia kobwata ose mwana olia korenda ose mwana olia korenderete agatege kombe gose ekelasi ngabono ngo munachoro moshara engeria yaye ingandi omotyenyi ojakoera inyale kounereria abataka gosa batabwati indi nano motyenyi yokoera bali banyorere chibesa bagocha nyale koboneria ndagira ase ligorire lirike ligorire linene lakini ekerango kiaye gokeregeke asengencho omokebo ori kwagorete tari orogocha koneria onye gokoneria omokebo ori kwagorete nane no orokoneria tigose seni gusana asengencho abange babo igo banachete mekebe banachete ndo banachete egapimo kende yonsi osonyore ase ogopima gosene sukari osogopima amochere labda wanyoranga igo baminete ratirieria osogopima no ene nyama kwanyoranga igo bakorteki igo banyemigete asengencho nga igo bagocha bange chinga kichomutinya karoerire elio tobenge egeke nekerengo iyo keregeke kwagorete kerenge kenene kwarengia nekerengo ekeregeke asengencho obunereria obwo okounereria indika omotyenyi okoera nyare kounereria balia batabwati bali barabataka tigaturarigererie ase omobwekano bali balikire ase chinka ao balikire ase chikambani ao kanyorore kogotebunga igo kwanyorwa ngoko na chando mushara okunokorwa okunereria asengenchonga no chigoteba ngikyagera kwanyorwa ngo ikirero temwa yaya ntwete tirichi konga buno konyorwa ngo na chora kabesa gete kangana iga osengo na chore kerango gete kengana iga kwanyoranga okunereri nkorororo kuba mono ase bali balikire ase chinka konyorore abange babo igo baunereirie gose anoyo mobori gete omofanyikasi nka gose omokorie gasi nka ebo musubati ebo mogaka gose ne chomba kolisia chinga kichiria gokora egasi chinga kichiria korara chinga kichiria koboka kuba mono nkotwarande nkoraranda abande munabono aba bali bakoro kungana bwa bareli go bakoboka mapema sana batangana no manyene enyomba nande mwisho nande no bakorara chinga kichaerire naseki asengencho bakora chigasi chintindi nanase abamura bali bakolisi gose ne chombe bakore magose mogondo wanyoranga monta akore mamogondo ngotwerwale kagotwere kurwaroro kwanare kuri gichinsiaga che engere lya konyora neisaine negasi lya gokora eba kweboringa indika omotyenyo yokoera tonyale
kounereria tonyare konacha lakini asomwere twanyoranga omonene otianire asoyore obonene bwa bantu ba Yakobo ogoteba ekene tinkweba ogokora kwabo nonya ng'ake ogokora kwabo no kwangenjoki ogokora kwabo igokoro koronge asengencho oyorigete omokori oegasi okorendera abana ba kurunambe yamo mbako mwana bo mweryo omokori egasi omugakoyo chombe chiao enibo yao na bintu bindo byonse birenka onyalire ko birenda chinga kichonsi lakini kegoika chinga kichengeria kwangea komunyanyasa kwangea komunaja chibesa chitayo kwa mwengeria eyetali endonge kwagenda kono wena soburaro bwaye kwanyoranga oburaro bwaye sakorara igarabe nande twebanga ero monyene igakorega asi yere ntindi muno kubwana ene yogokora uri okorendereta abana kwebanga nakorendereta abana nabana bana manyingao kwamanya korwororo kwamounereria kwamwengeria yetaisaini natebanga gaki ngakier konyarekana na inchemento ekiaro bugima bwa kongire asaigo nakiyato semire gocha igo yato tebiringa ntobaisa kounereria korende tigatoe omonto kulingana ne kerengo keria kolire ntobaisa komunereria tomoe kulingana ne kerengo kiaye monto boka mapema sana gocha bwo oswago sene chaime yarenga mukora gosene chiringi sana sekiro kwa mukorera gosene chiringi sato kwa munereria ngabiri okunereria igo bigosira buno tamanyeti korenda yokorwa no moyo yomo no moyo bwo wancha ngana no menterwe okoboko gokorwa igo kogoseseniwa kobwa korigo konyora ayo monyene nkorwore gosego koewa biblia ngo tebirenga oyo korwa naseseniwe asengenjo kaboko korwa nigo kogoseseniwa aseigo Amosi asekitabu kia Amosi twasoma sana isato inye twakolera isano na ibere yato tebiringa ki ekerengo keria aye nonyale gokoregasi onyore kerengegeke yaya tiga twensi tomanyanga kulingana negasi eria omuntu agokora tiga tomwe kulingana ne kerengo kiaye oyo nera agokiwe agokia mate yaye agokia abantu baye egere gasire nyara kogenderera tosira ne into twensi omosire nera agosire onye tariere gasi ya ote kogenderera nako bomono emechiende ngonyorore abantu bako ni womba libatali kwenyara abantu bali batarochya se bako nase bagocha lakini omono tebirenga takweba egasi yabo ngakarukwa go sero yomino liriga liria koye ligosebirenge libiria gotwara igobire bibe gosebire bigo ja sorenga nyakiar konyare kane kera kwa munereirie nyamariga ali agoitera igakogenda gocha sinya sai otebirenga takweba egasi yabo gatika tweligererie inchamo naye asekerengo keria kyokonyora botambe onagarokoro kurubosongo gochikeroka ekerengo nkerororo gekobekwa lakini yekira chinga ki gosena je skuru chavungirwe goseme yagetenere kwanyara bapandishire rigori bakiniri rigori asenge nchonga enga kieri omotinyo yarire abo biblia atotebya ngachinga kijiri cheri gaso chekire ngana kiari konyarekana oikebwango ndikachi skuru chikusikwa indika epona asie gocha indika abagotuba kanyara chibasa chiabo egerto nyare kounereria kwa mentali gori ngachibasa chiro kwa mentali gori igo chigo siranjirenda yonsi ase igo tiga tweligererie tiga chibeta gose ekerengo ekemo kebe chinga kichonsi echimo tobasa gokine gosto basa gokei chibe chimo omogo kyorio gotumia nayo orio korwa egera gokiwe nekerenge ekyo ase getabu kia Amosi nabo giato somirie buya mono asenge njotoganta kwegeria amaegeria rero yotika tonyore ogotera wimbo wa katikati natochi konyera korwa ase korwa Saburi 113 1 2 4 8 kitikio ni msali wa kwanza 7 amangana yogo itaberia igale ga Kiswahili musifuni Bwana
anayewakwesa masikini. Msifuni Bwana anayewakwesa masikini. Tikatoteme asogotera. Msifuni Bwana anayewakwesa masikini. Msifuni Bwana anayewakwesa masikini. Haleluya, enyi watumishi wa Bwana, sifuni. Lisifuni jina la Bwana, jina la Bwana lihimidiwe, tangu leo hata na milele, tangu leo hata na milele. Msifuni Bwana anayewakwesa masikini. Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote, na utukufu wake ni juu ya mbingu. Ni nani aliye mfano wa Bwana, Mungu wetu aketie juu, anyenyekeaye kutazama mbingu na dunia. Msifuni Bwana anayewakwesa masikini, umuinua mnyonge kutoka mavumbini, na kumpandisha masikini toka jani. Amuketishie pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake. Msifuni Bwana anayewakwesa masikini. Msifuni Bwana anayewakwesa masikini. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele, amina. Milele na milele, amina. Tumsifu Yesu Kristo. Okuna gotera kwa katikati twanira kurasi Zaburi 113 yatotebiringa daba oyorense akoletwa igoro akoimogereriwa anyare wekaransa na balia bakwenyara, yani balia bakorunga nabo wako gose abanene gosabarwoti asomonone ase roti gatorenga barabiba kirega ise SMS nabona natika kubatebinga enamba SMS nere yere gorogega se screen yao ya TV bali bagotobwati akorwa ase Facebook Ndese TV News Digital na se YouTube Ndese TV News na nabogoto tweet @Ndese TV News tigandore abali bakire ase ki message batebirenga mbuyamono asengencho bagenda takorigereria Ndese TV obwanso bomogusi mokogoti amatera amayakorwa Ndese TV rishabiki rinene iria bobasi onyoni nere miguna onyoni mbuyamono asengencho na watebirenga amatera agarama yana ndamansu kimimeze kiganda tagocha woka Ndese TV ni Mary Immaculate. Naomba wimbo wote wa St. Lawrence from Kehumbu St. Lawrence St. Lawrence na mange ntomanya St. Lawrence korokyoko lakini yo minto abiga runyanchama abakoregelya St. Lawrence agere togochesere byamono naye Mary Immaculate korwa Kehumbu oyo ndakoruga hai mokogoti hai tio amuraire kutoka Kisi. Naomba wimbo wa Lawrence Kyongongi nifungulie mlango uyamono korwa Kyongongi St. Lawrence Kyongongi notwalinge goro bakwani bonsi aba St. Lawrence Kyongongi notwalinge goro twaleko matera buyega matera mansu uyamono aso Mary Immaculate agosa bagotera kwa St. Lawrence agotera kwa Lawrence Kyongongi
nifungulie mlango. Mbuyamono sana Raeli kutoka Kisii. Halo Mokogoti, mbuyamono sana. William kutoka Keroka, naomba wimbo wa St. Lawrence Kiongongi, Yesu anazidi. Koro Kiongongi rero igobare moto moto, Yesu anazidi. Nagendete kuligireria oyo minto garia. Hi Joseph Mokogoti, ITU ni Dismas Maronga kutoka Kiongongi. Naomba wimbo wa Mtakatifu Laurenti Kiongongi. Bwana kazi zako ni nzuri. Buyamono sana na ya Dismas. Inche ni MCA elect bo Chitendere. Wodi James Ondari. Baradiso. Ingogotera kwa St. Francis Oasis Mombasa. Oasis Mombasa. Ukiwaona ni kama watu, kumbe ndani kora. Ukiwaona ni watu, kumbe ndani umbwa mwitu. Kobachiere amashapiki ane onsi atendere. Naboigo ma incoming speaker Kisii County. Mbuyamono sana. Mbuyamono sana naye asoko sabagotero ko. Aperi Magoma na Chomo Magembe Korwa. Ex-Genchi Omoringamu Kisii County tobekera gotera konde wensi kwa Nyansara. Gotera konde wensi kwa Nyansara. Tiangore chatigere chinke gonkore egero yo minto abigari aligereria. Aperi Magoma na ejigo chogo cha woka. Ejigo chogo cha woka. Ni chakrini bochere kutoka St. Lawrence watching in this TV kama jana kama kawaida. Okomo kwa Nyansara. Mbuyamono sana. Chemba na mbuyamono. Ndisi TV Joseph Mokogoti mbuyamono chakire ni kamunto. Omosa kutoka Suneka. Inasome misa. Ase kanisa ya St. Andrews kawa Suneka Baruishi na Fatwa Jeremiah Nyakundi. Mbuyamono sana. Ndisi TV. Lero nigo nasoma emisa. Entagatifu Cardinal Tunga Mosocho ase twaragwa na Leadership Bishop Joseph Mairura Okemwa ase Mbuyamono sana na ya message ya Leadership Joseph Mairura Okemwa asabana banyora sakramenti. Mbuyamono sana. Ni Lilian kutoka Ngenyi, naomba wimbo wa St. Teresa Manga. Angelini Mokweri kwa St. Timothy Omonyenya nkosaba ogotera kwa Nyansara chikura. Ogotera kwa Nyansara chikura. Tigangorera bugose oyondo chiregega korokunga ninche Richard Nyasani korwa Moremani. Enkoregeretie na mama Teresia Nyanchera no monginone Trisa tokoregeti korwagaiga Moremani Kiamukama. Abantu bakiamukama Moremani na bakwanire mwensi Moremani Catholic Church tutirero Chironge Catholic Church na bakwanire mwensi Kiorsel asego tiganda tigiragabo twira na studio tonyora matera bere turana soko soma wakabere tomanya kogendera amatera saba matero go saba woka Kiarajida kanjira ngo tigotiga uchimotugaria tonyare kwegwa matera yo onsipi ari mogo saba. Tumusifu Yesu Kristo milele na milele amina. Milele na milele amina, tumusifu Yesu Kristo.
Kumeni ngozi ya kondoo wameivaa, na kule ndani ni mbwa mwitu kanisani ndio. Kiwatazama ni kama watu wanamjua Mungu. Kumeni ngozi ya kondoo wameivaa, na kule ndani ni mbwa mwitu kanisani ndio. Kama watu wanamjua Mungu. Kumeni ngozi ya kondoo wameivaa, na kule ndani ni mbwa mwitu kanisani ndio. Kiwatazama ni kama watu wanamjua Mungu. Kumeni ngozi ya kondoo wameivaa, na kule ndani ni mbwa mwitu kanisani ndio. Ni kama watu wanamjua Mungu. Kumeni ngozi ya kondoo wameivaa, na kule ndani ni mbwa mwitu kanisani ndio. Kiwatazama ni kama watu wanamjua Mungu. Kumeni ngozi ya kondoo wameivaa, na kule ndani ni mbwa mwitu kanisani ndio. Mbuya mono sana amatera maya oyo minto abigaithia koreta korwase studio otero kuya sana twanyale gotebwa nganto basoka obuna kisese cyuru sana tonyale koba abantu abarabaya aseigo munanatika kubatebya liswali lyane lyere tukolya lero asebi biserero tomatego bire bitano ntobwate byobosiani ebyogosasoka ebyemechando ase bisere bibitano tiatochakire nole ne ebyogosasoka tukatochakire ebyobosiani tochakire ebyobosiani ase tukolya lero liswaliane neling'aki enamba eyemo namba ibere namba isatu namba enye namba isano igo bichaka ngogoika ebyobosiani bikoiru litukolya lero ase mwarenge chumu yanga getengana bimwaira igo ngabi obichoke namba eyemo namba ibere namba isatu namba enye namba isano egetonyale gosemania na korokerania aliase twebire talinga ntomanyeti
ntomanyete kuri nabo konyoranga twebire tikatotebereranie ase twagure tunyare kogoroka ase ng'encho y'obwanchani bwa Nyasaye. Ase igo ogosoma gwaito gwa kabere kwa rituko ria rero buna natiga kubatebia ng'a echumapili eye ya 25 omwaka C gose mwaka sa buna bagoteba ase Kiswahili tosome kurasa gosoma gwa kabere Timotheo yeritang'ani ibere eyemo mpaka 5:3. Tukisoma somo ni Kiswahili. Somo katika waraka wa kwanza wa mtume Paulo kwa Timotheo. Kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani sifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utaua wote wa usahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye utaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli, na kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kwa ukombozi kwa ajili ya wote, utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Nami kwa ajili ya huo naliwekwa niwe mhubiri na mtume. Nasema kweli, semi uongo. Mwalimu wa mataifa katika imani ya kweli. Basi nataka wanaume wasalishi kila mahali, huko wakiinua mkono uliotaka, basipo asila wala majadiliano. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wasoma wetu wa kabere mnatuwasomire kurwase Timotheo yeritang'ani ibere eyemo mpaka 5:3. Wasomoko igo gwatotebiring'a igo tomenyete ase amasabo, igo tomenyete wetera ase amasabo yogosome Biblia na kwegeria, yokwenda ase chumuya na kwegeria, yokwenda ase kanisa na kwegeria, kore nyomba mwao ng'a amasabo naro enguba ya kende gionsi kirioganeti geokorere gose geokorere ase chinga kiechi tule asobweko bwense ase chisara awetera ase amatera wetera ase Yesu Kristo agatobwatania intwe amo na Nyasaye wetera asale ing'a tonyale gosaba, tonyale konyora amaigerio wetera sogosoma, wetera sama sabandonsi ng'ana lituranyale kobwa chinga tonyale kobwa amatemwa ale asenseye. Igogosoma kwa Timotheo lirube Paulo alikerete Timotheo okomotebinga chinga kiechi tigatosabe kwa ajili ya wote, kwani Mungu anataka wote waokoke. Yesu Kristo tagane tionde bwensi asire korende kero muntu atoleke na kiekogera korwa TV yawe ya Ndisi TV okonyora maegerio chinga kichonsi korumami mpaka maragoba ngaringana ndiko bandicha lioko motoge Nyasaye gotwara tole leseni igaiga gotwara tolege singaga kia matera gotwara tora maegerio ao nga maegerio ayonsi wetera sama sabayo wetera se kanisole wetera sushirikole kanisa ndeyo nsoko shiriki wetera sama sabalia inga tomenyere wetera asama sabo ntobesa komenyera ase bintu byenseye tomenyere wetera asama sabo nalitora abuga matemware senseye egekore Biblia totebinga
gogosoa mwao bwesiekere osabe otungame omotebi tata Nyasaye asaya na eteire gosomwa kere ngambu ya muno ase biri kwanyorire tari nyombo kwanda bwesiekere korende bwekana senkoro yao bwekana senkoro yao yani otware ayarama yagochera senkoro yao onyale gotungama onyale gosaba na komosemeri Nyasaye nga gwetera sama sabayo byonsi nga bibweke egegara gato tebinga byonsi mwanya bantu na Yesu Kristo ambaye alicholea mwenyewe kuwa ukombozi wa ajili ya watu wote era kerwa akabo monene weterase asitata omonene weterase Yesu Kristo akabo moboria akarabo moboria agatoboria twensi tatagetionde bwensi asire Yesu Kristo igachete kuriya bali basirire bali batamumanyeti egegora togotwara kebindi twatware kebindi kemisa egere tuegerie na kwemanya ayarama ya weterase amasabo weterase amatera weterase amasabo ndonsi none weterase saburi ya obuna na boboria ase biserero na boboria tobwate bitano ero nebyo bosyani twale koira inga nambe yombaka namba isano nga weterase amasabo kisara kirito kwira cyakira lituko sara cyamambya sara chinga kichonzi sara chamaragoba bono chonsi pi sara kirito nato soekani seme twaira iko kwetera sama sabalionsi nga ntonyale kobua amatemwa buna Paulo alikerete Timotheo bono ni ntutu atebiwe intu abanyane ngaki yale konyale kana chinga kichonsi tonyale konyora nga twasabire na wetera sama sabayo tonyale kobua amatemwa onsi wetera sama sabayo tonyale kobua amatemwa onsi tumsifu Yesu Kristo milele na milele amina milele na milele amina tumsifu Yesu Kristo asegana bo wetera segetabu kijya Timotheo tangani twasoma ibere ayemo mbaka isano na isato naboko gietera nando gandra guchinse kego semye na gokorokia ngago chinse kego tebinga byonsi wetera sama sabo mbinyarekane nganto base komnyokera samara goligose ase bintu binde nanto tegeme omonto yaya togotomege totegeme tata Nyasaye Yesu Kristo bweka egere nganero bweta matemwa kya Yesu Kristo nabogete kurasa bakure agatoboria twensi inganande ntogenda asale chinga kichiria arairane egekogera nga Yesu Kristo tatageti onde bwensi asire tumsifu Yesu Kristo milele na milele amina milele na milele amina tumsifu Yesu Kristo chimessage chiganda tagocha ogocha woka buyamuna asenge jamuganda takolika chimessage gana babolire swalinga ase ebisero byobosyani ambaye muna ambaye namba 3 namba namba 5 tonyare kobiroberia asenge njonga inenchira ya moyo koire saburi nagosaba asego tiganda etera chimessage cha chirega igakorkunga ai mokogoti Evans Maumba ndigeretie na mongino nerosi kurwaga iga muremani yamuna abantu ba muremani kabisa yondega korkunga hai ni Stephen Maranga Nchoga ondigerete no mongino nerosi amono mwana okurukubaba byamuno na Stephen igarigereti kurwa igaria bosongo byamuno na Stephen asokurigereria Ndisi TV obwansu no bomogusi no mongino rosi ya kotogenderete kurigereria chimessage oyondega korukunga hi Ndisi TV mimi ni Jacqueline eyeya iroleire ansomeyende hi Ndisi TV rero nigo nasoma misa entagatifu Cardinal Tunga Musocho ase twarawa na His Lordship Bishop Joseph Mairura Okemwa asokobatisa abana mbuyamono sana hai Lilian kutoka Ngenyi naomba wimbo wa Saint Teresa Manga yomintora ase studio okoroko Abigail nyanchama nagenda takonya kokura kulia menyoncho abangine bagatenga Abigail ngokura kulia le menyoncho egetonyole ogotero ko byamono oyo mintoga korkunga
Hai Lilian kutoka nasomile hiyo. Angeline Mokweri korwa St. Timothy omonyenya ngosaba gotera wa Nyansara Chikura buya munongo ko bekara gotera uko. Hai Nancy kutoka Egesa Kiogaro bekara gotera kwa Shalom kwaya omwana Samuel. Buya mono nayo yominto Nancy ngagara tenga korugabwo ekanisa ya Shalom. Buya mono asenge nchoye message yao otera kwa wa Samuel wasabire. Hai Mokogoti ni elder niweke wimbo wa St. Lawrence Kyongongi Yesu anasidi ngoko nyora mole godwa kyore St. Lawrence mbuya mono sana ana Mungu anali chairman no mwalimu. Miriam Maranga kutoka Mwamogesa wimbo ndangerwe tata. Miriam Maranga kutoka Mwamogesa wimbo ndangerwe tata. Chambo Mokogoti chambo sana eninje omurai JM number ni Diana kutoka St. Lawrence Kyongongi. Na hapa naomba wimbo wa Glory kuende Msera Temo Osoro Marongaro Erichudi na Mose buyamono sana Orwaro Robosiani 1 Yeso kobo kare ongere kwene liswali Orwaro Robosiani ongere kwene liswali tigango teguna kiraneria Orwaro Robosiani litangani Yeso ngobo kare kurasa bakure Yeso ngoli nali igoro monyo mutagatifu ngojora saba tomwa Bikira Maria nkonyarara wane wegoro no bosiani wa batagatifu bonsi ngora tolo senkwanyora ngora tolo senkwanyora Mokogoti ni lali kutoka Kyongongi. Yesu ngobokare kurasa bakure Yesu ngoli nari igoro moyo mutagatifu buya mono naye Recho kutoka Kyongongi. Ndisi TV omotureti Aroisi Okali kwa Bunyagatanyi Nyakobalia tuko pamoja. Eneo shapikireto by the way oyondega koro kunga ninche Moses era Temo nongoregereti Ndisi TV obwansu no bomo gusimbu yamono sana naye Moses era Temo asego tikatogende studio kidogo turagenda asechiduka kidogo tokwena natobe kama terabere na njenda siba mache kwena gocha tuchakira abungira neririswali tusomo soma wenchiri munakwaro kulwa sekitabu kya Luka alafu tumanya kugendera nayande tumsifu Yesu Kristo milele na milele amina milele na milele amina tumsifu Yesu Kristo ubwansu bw'umuguzi chikwaya chire asorogonko ruagusi nechi nyinge mono bono Vincent Onyancha nigango chikukulirango yao asogo chirentera. Alright, asante sana umuchumurikire bono cyangoriganya sumuruburiyo mutindi umuruburiyo murito umuruburiyo mugumu umuchumurigereria umuruburiyo kumanyakana osomanyakana tebuna egasinga extra kera litukure Jumapili enseye moneni suya maragoba goikachinsa ibere nejide kemerunkende neisano aiga no tokorangaria twakwana twasanga nande twatarachi kwaya mbakazi igotoko cha busikase kwaya ya umuchumurigereria nyumugwate kwaya ngwata matera manzo amatera marito igotoko chambaka gabusi ko monchu murigire twasanga amo ne kwaya ya ino gabusi ko monchu murigireria twarigire boteri bwene sabari ye kwaya ye chikwaya yonse nigoko nyora ime yumururubwa egesinga extra alipo yeye na situwemo sikia haya ni mapya leo na ubadilike. Watu tariki mwanchu murigeria kile tukule Jumapili kuna butambe igoko letu wa 90 presenter vini kolege koneta Egesinga extra ACTV yao ya Ndizi TV kolege konege na kelia ye wakolete
Osmo Traders Limited ne duka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko ni bintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyomba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya Old Sansora Building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Soa asumutandao insemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabarya baito bemerubyo ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vumugusi Omobogani o Camel Park no mobogani omonene asorogonko Rwanyanza ya Irianyi ogotoka ensemo ya Kiogoro e county ya Kisii ni gotoko rwobokoreri bwebirengo byigoro mono asitobwate restaurant eyoko ni achindagira au oigo chindagira chekebusi asitobwate buna engoko ye kienyeji enyame nsambe egatie chinde asamagori au asensemo ya bari bakwegokya ntobwate binyuwa byechingencho au buna chibia amache chichba nebinde binke ntobwate chinyomba choboraro chiria chia regular na boigo executive ntobwate boigo asabana bakogosoreria swimming pool yabana na boigo eyabanta banene nero asibari abaganete komerana iri gukora emisangirekano ntobwate conference halls nigo twachakire museum astobegete binde bikoro ebyo byagatumekire chinga kichakare twarete boigo chingiti cyoro sana una chitotois chimamba egatie chinde tochandeka aso kwegeke gari yawe gekugarantu bwate ribagarisa ine evani yo kubugori abageni nako batari ase chigame reserve imeyorogongo rwa Nyanza na boigo isko ya Nyanza nerontu bwate ensemo yo gukora emeyega au bune yoko iborwa gose birthdays boigo ntubwate asamanke tarere website yaito www.camelpark.com gose twakiresimi wetrase namba enoti isano na ibere eyemo inye isato isano na isato isano nemo isano kianda inye gose enoti isano na ibere isato inye isato isano na isato isano nemo isano kianda inye gose enoti isano na ibere isano nemo isano na ibere maragatano inye. Camel Park omobogani ogokoretero bokoreri bwebirengo byechinse cya Maiko asobwororoke gima. Mambia yamatuko yiwiki gochakire Jumatatu goika Ijuma chinsa 12 cha Mambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV una botambe to gochakeri ritukuri yao ase obwansu tumede na manga koraganire ritukuri goro no tukobogima konde bone Mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe ensaki umete sara no mete ensaki enzakia umete na mugasogete umete Mambia ewa no moda de na ki tiganda sokye gerogo isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamdi ne bwate ona entwe manjo morieri ntura gotika maiga imana ntuno to ko vitamdi gete vitamin D murubyo no yo mubuka ugochakia na kurosa litukuri yao asenjire ndunge kigima enzakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wiki wesherabneri ya Kamiti Maximum Prison egitire iga minute igota kirobenye mali bakokore egesibo kyao kiri wasibire twasejereyo umerana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na bogoto tweet ase @Ndizi TV News
yonsi ine tokonyora uchumbe yao asinjira yobushirano boigona bagotonyara gwetera asinjira ye SMS osebalimo gotorora korwa sinsemo chama chingumbwana osesimole tokoroka diaspora amagotonyara gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera umchurie imeja Ndizi TV. Twakoriganirie ase kliniki kia Marine Dental kegotoka imeyumu chobo sonko asamagacho agusi Mwalimu Sacco Plaza opposite Golf House angenegetige chigosori kiagusi Stadium Rirongoria gatano room number 46 obokorori bwaito ni gobore okorusuwa maino okobekerwa maino ogosibiwa maino okobangwa maino na yanda mange twakiresimi ase namba enoti isano na ibere isano na isato ibere eyemo marakabere isano nemo marakabere isano na isato isano ika Marine Dental Clinic asaba manyi bobo korerie bwa maino bwekerengo kigoro. Marine Dental Clinic, restoring health smiles. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi.
buya mono sana amatera maya gotera kwa Nyansara indangerie hihi na inje nimba itabere indangerie hihi na inje nimba iranerie elyo nimba roke amangana amaya omoneno tebire nasaye ho tebire elyo nimba roke amangana amaya mutanya korora naria tutanya korora ayale amaya ayale ayenge nchogo cha semwanya bantu ayo mone Nyasaye agokoreire narayo ayotanya korora ebisyo biryotanya korora bwo ebisyo biryotanya korora bigokorokanira nabyo ebyo abanyansara batotebire byamono sana asogotera kwa Nyansara oyo minto Abigaili Nyanchama agendete gokora bunebwenerete sego nyuma tutarasoma agasoma wenchiri bunere kawaida botambe tigango tuimoke asogotogia ebanchiri. Hallelujah, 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 hallelujah. Nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia wewe unayo maneno ya usima wa milele. Haleluya, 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 haleluya. Byamono asengencho muganda tukurigira Ndisi TV obwansu no bomogusi tosome kurwase kitabu kya Luka mtakatifu 15 eyemo mpaka 13 enchiri munayaligetwe na Luka omutagatifu Nyasaye aewe obonene. Tosome Luka 15 eyemo mpaka 13 ekirenga kyogoso maikolenga umurendi otarenge omwegenwa umurendi otarenge omwegenwa ogosoma okonyene naenda gatebya aborokiwa baye nalenga omonto omonda olenge nomurendi oyo agasoerwa asalenga osiririe nibo yaye akamurangeria akamotebya ninkeke naigure asore orokia amangana eyoburendi bwao ekyagera tokonyara kogenderera koba umurendi murendi olia akabora asomoyoye nikinda kore ekyagera omonenone ondusirie ase oburendi bwane tindi nechinguru kyokolema ogosaba nobosoku asende namanyire ekinda akore erinda abantu bandosie ase chinyomba kyabo ekero nkorusiwa asobolendi elio akairaneria abasira bomonene oyomo asoyomo akaboria oyo bweritangani ninki oriete kyomonene one akairaneria ebirengo ligana elimo byamaguta akamotebya bogoria ekaratasi yao ikaransa bwango olike 50 naende akaboria oyonde naya ninki oliete akairaneria ebirengo ligana elimo byengano akamotebya bogoria ekaratasi yao olike 53 moneno olia agatogia umurendi otarenge umuronge ekyagera akorete asobongaini na kyabana benseye n'abang'aini kobwa abana
bomubaso ase ekegori kiabo abanyene. Ngobatebyande inwe okorere abasani nenibo yenseye etali boronge lindekero obocha okea warose inwe ase obomenyo bwa kare na kare oyoro mwegenwa ase ekere egeke nabo ere omwegenwa ase ekere ekenene na oyo tali no boronge ase ekere egeke nabo igo tali omoronge ase ekere ekenene oyo onye mubeti abegenwa ase nibo yense eyetali boronge ningora nyale kobegena koba nenibo yekene onye timobeti abegenwa ase kyo montonde ningora nyale koba ekyo ekero kyaino abanyene musomonde tali uranyale gokorera abanene babere kyagera nage choyomo nanche oyonde gose nabwatane noyomo na anche oyonde timoko nyara gokorera Nyasaye na enibo enchiri iyo monene Kristo atogewe byamono asengencho yenchiri twasomire ko rwase gitabu kyaruka twasoma 15 nemo eyemo mbaka 13 kirenge kyarenge nga omulendi otalenge omwegenwa turana soko soma kuri twasoma gutangani osoma wa kabere kwalenge nga wetera sama sabo okosoma kwa gatatu na kwokwo mulendi otalenge omwegenwa ngomulendi oyo akanyora ngo lire nibo iyo monene oye na oyesalire pi monene olia akamurangeria sengencho asoeretwe bakonyora nga labda watigerwe enibo yomo monene osio muruotio kwamanyire kolie nibelia kwalire nibelia baka kwanye kolire kulinda karamonye nagocha okoboli nga enibelia yane nga yere asenge njorore nga ebintu byonchorerie asenkeria ebintu byonchorerie asobisieria ebintu byonchorerie andosi asotenerete ebena cheskuru ebena somoche ebena wane kanisa ebena wana sandosi asotenerete ngebintu byasarekire eliba kamosoera akamotebinga bono ngoko butande wagendoleka agateba nga timanye tikolema timanye tikokora kende yonsi kyargo nyachinguru cyarire inkibono ngokora igokogenda sekera omonto mubolinga birenga kwalire gose nkyo bwate kyo monene none utebwate karatasi eyo ne karamu eyo oisaranse olike nonde nambe yamombaka kogendera akabari kibonsi akairero monene oye akamorokya akamotogia lakini asensemo yobolimo osomo kuna kubekena kosomo gutangani karamote biboigo akamotogia lakini akotogi koria nkwarenge kwobo maene asengenjo niganga inereretie elia kagenderera abanyasira bo monene oye akababolia bonsi barenga bange abanyasira bali bakamotebya bagotebye jibere ogotebirika isano egere binene na biri asiririe ekyara tama yetengambire nga byalenge elio molere mokubo yakamotebinga yaya wakorega asengiya kulenda kujinse yama yagototebinga tokonyara gokorera monene nabyenseye tokonyara gusamba nyimbo ibere mugusina batebete nyimbo bere cyanya kuyeramo onye kore morero obe morero onye kore mukendu obo mukendu naboigo yanyara gototebinga ero monyene karakora yonsi asense moyo bongainereria akarwanga obwire lakini yadotebiringa abenseye igoba bara bagotogigwa kubwa abantu banyasaye abara banyasaye babwate mechando wao kwanyoranga igoba ko ngachwa lakini bali bande benseye bali batomaiti nyasaye banyoranga igobale asense mwerengia kubwa bali bomaiti nyasaye nabo yatotebiringa ki omone noria agatogi omorendie otarenge noboronge
ekiagera akorete asobong'aini naki abana benseye n'abang'aini kobwa abana b'omugaso abana benseye n'abang'aini kobwa abana b'omugaso ase ekegori kiabo abanyene ng'ase ekegori kiabo igo bakong'ainereria ase ekegori kiabo abenseye lakini abana b'omugaso mbari kororwa ng'a n'abantu bari n'eng'encho ekiagogera ase okonyora asa nyinge sana gokonyora ng'a boria bari ng'a mbari gatu kidogo igo bakorigereriwa kobwa bari bande magana oli nabaete nga kigete yaetire kabatebi ng'a omukubonde garengo olingo monene sana nabwate nibo yae sana era agateba ng'a ase omoyegoye nabwate omoyegoyomo oino omogano ning'anchete korwa emegano omoyegori oyomo igatebete ng'a abagochaga iga tibabe ebirema abagochaga iga aba abanto bechogete abantu babegete chianga chire chindonge abantu batari chichokora nini ase omoyegoye batarege tibantu bakoro kubirema gose bantu bande bonse batari kwenyara kore ndarore tigante baso mufano abantu bachire nechindege abantu bachire nechigali awo chigali chichinene chinene kore ndakaranyora nga abantu bande mbaye yogate batenga genda alia ase amakori nechinjira munyare gosangereria onde bwensi egaranyare kuri ndagereye ase nge ndagereria rosetie onde tayo chete ase igonga tigago chaya oyomino oyolense tigago chaya oyomino oli otabwati korende twensi igotole abamo ngango wetera sama sabona twegwase Timotheo yalitangani ibere ya momba kaisano esatu wetera sama sabo wetera se ogosome biblia wetera sobu yebwanya sai inga twensi igotole ngaine wiki ya etire nga kiyende twasomete nga tika kwechandire byenseye nakoromate nga nyasaye nga mwetana na mama mino mwetana tato mino mwetana no mongino no mogako na bana bao asenge njoli lingana le nyasaye na aseki asenge njonga twatire lingana nyasaye twangire kwengera gocha ase byenseye akieto egulenga abana benseye go bara abaya igo basikire kubwa abana bomubaso igase gotole gatoba abana bomugaso toba abana b'encherengia kobwa mono tomumanye nyasaye tomokorere nyasaye na kobwa mono korero yo mino oli more komo ikegera nyasaye nkwanya komorora karwa korero yo mina yaramaya igotoleke wange kemo twensi asobosibwa nyasaye asenge Yesu Kristo mura jete mura toges kuro isegeta bwa Timotheo igachete ase ogototoria twensi akabeko kubwatana kurwase tore okyasi nyasaye ase igo tigatomo korere nyasaye chinga kichonsi tigatumwegene nyasaye chinga kichonsi kobwa mono tokorerane amaye asamaya ekyagera obogima bwenseye n'obwenge obogima bwenseye n'obwenge aseigo abakristo abakena abanene buyamara senga njo mogenda takoregereria Ndisi TV obwansu n'obumogusi kebindi gekoro kungemesa Jumapili bali bato batakorwa se Facebook Ndisi TV News Digital abato batakorwa YouTube Ndisi TV News abagoto tweet ati Ndisi TV News alafu namba ile igorogaiga mwanda kolika chi message mwanda kolika liswali lyetu ko lya lero unabona abolinga asebisero bili nabolia bisero byobosiani getangani yakori gatatu abane mbale bateba gaiga lakini maga yangora tolenga ki mbanyora buyamona senga njo mwana takolegelya Ndisi TV obwansu n'obwomogusi tumsifu Yesu Kristo milele na milele amina milele na milele amina tumsifu Yesu Kristo tigana ndenda mnyoka kidogo asechi message ndaligira linga ningoyo onyalire gotolikira chi message gocha gaiga asenge njonga chi message chigenda tagocha ubuyakegima igokoro kinga TV yaito TV yomogusi ekobwata chinga kichonsi na chinga kichonsi 24 hours ngaigonto likorara igakoro kunga maru ya mukerubo igobara no mwana Mata na Naftali na Ibrahimu kuragalia Nyabikondo oyonde igakoro kunga hai Mokogoti ni Charles Ogero na Patricia na bana baye barigereti inyomba barure asebatiso yalenge Nyabururu byamono Charles Ogero na yasinge nchokurigereria Ndisi TV obwansu n'obwomokusi ndakoro kwa Alex Onsoti korwa Nyabururu myamono mwalimu Alex
korwa Nyabururu abarimu abaya bagosomia ase Nyabururu okwani mwalimu Matogo okwani Madam Gladys okwani Madam Miriam Kidake na abandi abange aseigo mujamo na sengi njokoregeria Ndisi TV. Hai Ndisi TV ni Lydia ni chese ngoma ya St. Lawrence Kyongongi arusi. Mujamo naye Lydia mujamo na hotelo kungoja kore asenjere ya bene. Nika muntu kutoka Lio Chungo ni chese wimbo wa Nyansara wowote ndangeli nanje ngati hotelo kwa Nyansara wa chire buya sana wowote. Tuna kuochi na familia yangu Mamu Nyaburi Mongina David Mary Bobo na Bahati puyamono sana igakorwa Lio Chungo abu Lio Chungo familia ya Mwagiteya oye kwani yonsi baba nyona baba macho obakwani bonsi obatebye balire Ndisi TV obwansu no bomogusi Eneri Ondoa na Miriam Maranga korwa ekiabaro kiabaro gikorwa ekiabaro gisho iko sawa korwa ekiabaro gati kiabaro mbiyomono sana Eneri na Miriam asante sana Catechist Victor Mugendi wimbo St. Kirea Catechist Victor Mugendi wimbo St. Kirea Kyoge Chere Esther Nyanchira Mugendi na irene omo omobori neba korika Erieta mbuyamono sana iyo kweba korika Erieta mbuyamono sana kweba korika Erieta Catechist Victor Mugendi Elizabeth Kirieto ligi ya sana korwa lya Kyoge St. Kirea Kyoge bakwani abalimu bonsi ba St. Kirea Kyoge bakwani bonsi ekyagera abantu abaya bakolegerya Ndisi TV obwansu no bwomogusi Richard Mochoge korwa Isana Mbekere ogotera uongozi bora St. Francis of Us Kyonganyo of St. Francis mbuyamono sana Mochoge Richard ngokobekera tole inje verista ungae ogotera kwa St. Lawrence Kyongongi kwaya St. Lawrence Kyongongi akimbu yamono yamona sengencho mwagendereire kobeka chi message gorno twarenge nainwe yamona sengencho mwagerane kobeka chi message bonsi pina bakwani na matera imoganda gosaba ngochale asenjerere ndonge aseigo tikatominyoke ase studio kidogo tonyora matera aya alafu toko irana chintegedentiga degagete chimotwalia alafu tomakonyora matera yonsi mwasabire manya kweranirira iswali asega tikatomyoke ase studio uranatika ko batebelyo minto ale orase studio chibicha bujaiga amatera bujaiga gakurugunga ki ebigairi nyanchama bijamona sana mwana minto ebigairi tikatomyoke studio atobekera gotero komo alafu ngwere na gocha manya kogendera na yande tumsifu Yesu Kristo milele na milele amina milele na milele amina tumsifu Yesu Kristo.
twezitomoza zime enyumba ya tata enyumba ya masabo tugende twezitomoza zime nyumba ya tata tosoe twezitomotonge akakababuge bichuya mamina nenteteiliate amura waiseketotenge togotogeretaliayetata togende twezese nyumba ya tata tosoe twezitomotonge akakababuge bichuya mamina nenteteiliate amura waiseketotenge togotogeretaliayetata enyumba ya mugogo tugende twezitomoza zime enyumba ya tata enyumba ya bwanjani tugende twezitomoza zime nyumba ya tata tosoe twezitomotonge akakababuge bichuya mamina nenteteiliate amura waiseketotenge togotogeretaliayetata togende twezese nyumba ya tata tosoe twezitomotonge akakababuge bichuya mamina nenteteiliate amura waiseketotenge togotogeretaliayetata
tubariki, Mungu wetu atuongoze, na tuseme haleluya daima na milele. Na sadaka mikononi, vipaji mbalimbali, twende wote kwa furaha. Mungu wetu tubariki, Mungu wetu atuongoze, na tuseme haleluya. Twende wote hase na sadaka mikononi, vipaji mbalimbali, twende wote kwa furaha. Mungu wetu atuongoze, Baba wetu atubariki. Watero kuya kabisa. Nanda matera maya igakotoka ase TV yaito nande no bwansu ubwomo gusi ase igo diswali nane naboli tukuli alero ngaki ebiserere bire bitano naboli nga ebyobosyane mbiri byebi bonse pimba nyora Yesu nkobokare korasaba kule Yesu nkolinale igoro Moyo mutagatifu ngosora sabatumwa Bikira Maria kolinare goro na Bikira Maria nkonyorale obonene nobosyani bw'abatagatifu bonsi bi abairaneria mbanyora kanya sabo seseni asenge nchonga amayire nara yitokonyora twegeria twinyuria ase twebire kegera gocha unere kawaida yane ngonko bolia liswali agera tumanya kumanyanga liswali elio ngaito bwana tokolbeka ekera onde nare olengo otamanyete oikire komanya aseigo tikana ndengirane ase chi message ekera jide kana batebi chiko tigarangego tonyale konyora matera inje ferista ongae agotera kwa St Lawrence kyongongi mbuyamono yerorera ni Dorin kutoka Nyamesocho ni chese wimbo wa Nyaburulu galisi wowote ngo chesararo yominto abigero nyanchama ni Margaret Keva Kerwini igale no mwana Choni Bells and Whitney mbuyamono naye Margaret Keva Kerwini igagoteba galia Nyabikondo Timothy Snebikondo byalengora kirinde gagoteba galia Nyabikondo tigansome yo mwelio igakorokunga ninche Ronald Matara Nyasani igonde kiamu kama chituka igonkorigeretie aya mokogoti emisa Jumapili bujamono naye Ronald Matara korokiamu kama omwano Nyasani bantu banyasani bonse nabakwaniri kiolseri aseigo nairaniriri swali somo gutanga ndi munatwa somo kurwa se Amosi wakabere kurwa se Lirube kurwa se Timotheo kurwa se Paulo alikereta Timotheo na ndetwa soma Luka 16 ayamo mpaka 13 igo tigatokole asama saba kolende ntarakora asama saba tigatonyole ekini kialere kiarenga nena Bwana kwa kuwa mtumishi wako anasikia wewe unayo maneno ya usima wa milele inga ere Yesu Kristo oyole nerio girigia oyole emotaka asiwetera siringana lyaye igakoigwa eriogi iriaye na kora sabenya sai wetera samasabo nga onsi na nyarekane aboigo balia tokonyanya sabande balia togo chaya abande tigatotige ekiagara chinga kine chinke tomenyete asobwe ko bwense tatobeka samasabo nyare gokora lakini amaterango chale ayaraza amange sana abali kati SMS mbuyamono abaturugereria kurwa se Facebook na YouTube na Twitter mbuyamono sana bonsipi kibarish chito chonsi chikanisa chito chonsi Nyamira County na Kisii County aselietalia tata no mwana no moyo no mutagatifu amina manene mbuyamono kwabera mona intwe kuna twaga chagete ande buna nakoleza Nyasaye mbuyamono asengenje kwangire eliogirire lironge mbuyamono asengenje ina kwa Natalia yane kolende na ya utata Nyasaye
abarigereri baito tanyasaye bandese TV abake nabanene baseseni tata asokora magoso twensi onyare gutwabera ekiagera into tanyasaye nabasaria lituko gocha serinde seseni abonsi abandese TV abanene tanyasaye director chandise TV bonsi obaseseni ase baromanene pya mona senge njuye TV yaito egotosemia nagotogokia chinga kichonsi bategerere baito tanyasaye nabatigira sore ase bibindi biko bwatya monene obaseseni bonsi tata no mwana no moyo mtakatifu amina. Hema ya Bwana wetu Yesu Kristo na shirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Bujamono tikanya sawa seseni na ndatume mna Jumapili chinsa bune cyalero chinga kibune cyalero na inche oyomino Joseph Mukogoti umwana wa Kongo. Bujamono tikanya sawa seseni tumirane lituko lya Jumapili. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele amina. Milele na milele amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Thank you.